Ka pakanga tonu e kore rawa e tuohu. Koia te ariā o te hīkoi i whakahaerehia ai e ngā tauira o te Kura Takawaenga o Kawerau. Me te aha, he mea tautoko taua hīkoi a rātou e ētahi atu kura o te rohe. Mai te Kura Takawaenga o Kawerau, papāhia ana ngā tiriti o taua tāone e te katoa atu o ngā tauira e ū nei ki te kaupapa mai rānō i te wā i rongo ai ka katia tō rātou kura a te paunga o tēnei tau. She's made it clear from the outset that she, she is listening and she is open to the possibility of changing what um, from option C and that's what we're asking. E tautoko anō ana i te tū a ngā tamariki nei. E toru atu anō ngā kura mai o te puku o Kawerau, Kawerau ki te tonga, me te raki, kua whai hono atu me te tū motuhake ki te kaupapa e papāhia nei ki ngā tepe rānō o te Whare Kaunihera o Kawerau, me te whakawhiwhi tono tāpaetanga hei whakatakoto atu ki mua i te Minita Mātauranga a Anne Tolley. A lot of people always making decisions for our community. Um, you know, we get it rammed down our throat in local government that if it's a community problem, the community got to fix it. Well, that's what we're trying to do here today. Any change is a difficult one. We need to remain focused on what will get the best educational outcomes for young children in Kawerau. I te rā anō nei ki te tautoko ki te awhi i te kaupapa, neke atu kē i te 1,000 o te hāpori o Kawerau Tāone, arā i rāhui mai ki konei. Arā, ko te kōrero nui rawa atu kia tū motuhake ahakoa pēhea, ahakoa pēhea. E, e, ka, ka, Ka tautoko tonu au ki ngā tangi a ngā tamariki mō tā rātou kura. Āe. Ka tino pouri ahau mō Ramona te hau kainga nei. Kare, kare nā tangata o konei, arā a Ann Tolley mai te whakarono ki nā nawe o roto nei. Mēnā rongohia ai kore rānei e ngā taringa o te Whare Pāremata, tāria te wā. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.